Tu baru kitai pedalam cherita Kuman Jenati tusun kesembilan. Dikarang aku empu deka dibacha aku ke lemai tu. Nyadi aku tu bekenangka perintah menua Sarawak ditu. Enti sida amai sayau ke kitai nyadi rayat lebih agi kitai ke diau perumah panjai ditu. Nama kebuah sida perintah menua Sarawak Nadai jalai ke pengawa sida empu, tang nama sida enggai bunuh baya nya sereta menua Sarawak ditu magang bisi baya jaku magang bisi baya jaku aya kahai nuju ngagai tuai rumah Rosing. Dia meh Janang lalu tama ke dalam baru sepengudah badu nginsap duduk ba kaki tangga enda enda jauh ari tanju sida empu meh endur alai bejembi ke gari ba tanju magang. Nadai perintah menua Sarawak kita ditu sida magang bekuasa diatu. Siti agi laban sida ai nemu kitai bansa Iban sigi mayuh tanah temuda diberi aki indi kitai kelia. Suba timba jaku Janang ngagai aya Kahai enggau tuai rumah. Bisi duduk ba ruai dia meh ga nah. Tuai rumah pan bejaku baka tu, Aku tu enggai nyadi ngelaban ke perintah mensurat sereta tudah tuai rumah. Dia meh suai Janang enggau aya Kahai. Kami enggai betuai ke nuan agi tuai rumah. Pama nuan udah nerima duit ari pengari kitai Iban. Huh. Dia meh Janang lalu nerang ngagai. Dia meh Janang lalu nerang ngagai tuai rumah sida iya. Tuai rumah Runsing nemu reti nama makai suap pama nun pama nun udah nerima duit diberi sida ari pengari kitai Iban menua Sarawak ditu. Deh kipa Dun Sarawak. Karna nya nuan tuai rumah ngira udah makai rasuah laban nuan udah nemu udah nyambung udah nyambut duit udah nyambut duit ari pengari kitai Iban ungkup maya pepilih taun baru 2026 ila. Tanda tanda nya nuan udah tuai rumah ngira udah makai rasuah laban nuan udah nyambut Duit ari pengari kitai Iban ungkup maya pepilih taun baru 2026 ila. Aya Kahai lalu nerang ke lebih agi ngagai tuai rumah Runsing. Nuan lalu deka ditangkap sida ari ari raban SPRM datai ke rumah panjai kitai ditu taun baru 2026. Taun baru 2026 datai meh pengari kitai Iban Ke rumah panjai meri duit tulung enggau meri barang kena ngadu ke rumah meh tang tuai rumah patut ingat kitai ke nyadi rayat tu meh mayar gaji sida pengari kitai Iban ba Dun Sarawak di. Kitai ke nyadi rayat ulih ngelaban perintah laban kitai mayar gaji sida iya. Rayat ulih ngelaban perintah ukai jaku anang ngelaban perintah. Nya kena nutup mulut kitai aja. Nah, kitai agi. Awak ke kitai enda ulih bejaku agi pengawa sida iya enda digaga. Uji tuai rumah berunding dulu berapa lama sida nyadi perintah pemenua surat ditu. Enda nemu aku nya saut tudah aya kahai. Sida udah nyadi perintah pemenua Sarawak ditu pengelama 60 taun lebih, 60 taun lebih perintah menua Sarawak enda kala betukar. Pengelama 60 taun lebih laban sida agi belala bekuasa pemenua Sarawak ditu. Ditu meh kenu jaku tudah ai kahai dia meh dia meh janai pekenang ke kemaya kitai bunuh baya enggau ular sawa nya tuai rumah Useh. Nganti ari tawas pagi lagi kitai nurun bunuh baya enggau ular sawa. Saut tuai rumah Runsing ngagai Janang baru udah tadi. Udah tu, nangka ditu aja randau kitai demalam laban aku tu ka tinduk kenu jaku tuai aya kahai. Aku pan ka meh tinduk janang tuai rumah aku ke tama ke dalam bilik dulu. Tang tuai rumah nadai bisi munyi lalu sepengudah udah ninga jaku penemu enggau aya kahai enggau janang. Aya kahai enggau Janang. Dia meh, tuai rumah Runsing lalu tama ke dalam bilik rempu meh ba keni chara ke buluh kebaya enggau ulu sawa tu dalam runding tuai rumah diatu. Ari pan enda berasai udah tawas, semua rayat udah benung nganti tuai rumah Runsing pansut ari bilik aja. Semua rayat Runsing benung duduk. Duduk ruai magang laban tuai rumah runsing agi mandi dia meh tuai rumah runsing arap nitih aku magang semua rayat angkat magang sigi ke diau perong panjai lalu nitih ke nitih ari belakang tuai rumah runsing. Baka ni ke sida ke indu aja tinggal bala ke sida ke indu tinggal meh perong panjai semua laki sida magang nurun nah. Dia meh tuai rumah Rusing lalu magi ke raban sida iya. Raban siti agi nangkap baya ba ai din, raban siti agi tama ke dalam kampung puang lalu nangkap ular sawa. Tuai rumah Rusing kini pejalai kitai. Diatu jako ai ke hai. Anang guai dulu. Nganti ku magi duit ti raban kenu tudah tuai rumah Rusing salah. Duit ti raban bagi ke sida ke nangkap baya bisi kebuah ke magi duit ti raban ke ungkus sida ba ke nangkap baya laban bisi kebuah ke magi duit ti raban baka tu. Ti iku enda sida legi deka bekena ke perau nengah jalai ai ti iku tu legi begulai enggau sida ke nangkap baya bekena ke jalai kaki aja kira enam iku meh raban ke nangkap baya tu legi. Tang, sida ke tiga lagi bejalai kaki meh ungkup seraban ke nangkap ungkup raban nangkap baya ular sawa tu lagi bisi tujuh raban laban aku tu lagi enggau sida ke nangkap ular sawa meh. Tuai rumah Runsing, kemaya kitai mupuk nangkap baya enggau ular sawa kenu jaku tudah Janang, dia meh kitai nurun ngasu nangkap baya enggau ular sawa. Dia meh aya ka hai, aya ka hai nanya baru ngagai tuai rumah Lusing, kati enggau baya tu legi enti kami udah munuh baya laban sida baya ulih sium bau mensia udah munuh kaban belayan sida legi. Iya ketegal aku suah ninga orang tuai nusi belama. Pama aku udah pulai ke pama aku udah pulai ke rumah panjai. Ku meh tang pemata tuai rumah Lusing bisi nyelai mimit. Aya kahai ukai raban kita ti bisi nang iko nama deh tu bisi tujuh raban ke nangkap baya. Dia meh tuai rumah Runsing betanya baru ngagai Janang, berapa iko raban ti padah aku tadi? Enam iko ja raban ke nangkap baya tuai rumah Runsing. Abis nya tuai rumah sapa begulai kami tadi ke nangkap baya tadi deh? Sapa meh ke enggau sida ke nangkap baya tadi ke nemu tujuh iti raban enam iko ja dibagi tuai rumah Runsing ti enam iko raban nangkap baya. Nya ukai mensia nya, aya kahai tang baya bebelai nyadi mensia. Jampat kin tangkap baya udah membalik nyadi mensia tadi. Anang ngasuh iya tama ke dalam ai baru. Tang tuai rumah Runsing baka ni keraban kami ke nangkap ular sawa tu. Awak ke dulu anang guai nangkap ular sawa awak ke dulu anang guai nangkap ular sawa. Alai kitai semua nitih sida ari belakang nangkap baya ke udah bebalik nyadi mensia. Tuai rumah Runsing kami udah udah bulih nangkap baya diatu. Amai besai tubuh baya tu. Kenu jaku tudah aya ke hai enggau Janang. Tang tuai rumah Runsing enda jugau lalu betanya ngagai ngagai baya ke udah bebalik nyadi mensia meh. Nama kebuah nuan nama kebuah kita ka bebalik nyadi mensia? Nama kuah kita ke nyadi baya ka amai makai nembiak mit ke nadai bisi punai pemakai. Kita ke nyadi baya enda ulih milih nembiak mit orang tuai tempa kita magang. Enti kita nyadi baya nadai bisi meda anak mensia mandi pesungai lalu niki ke jalai alun laban kita ke ngipak anak mensia nyadi pemakai kita. Dini janji sumpah sepekat aki dek kita kelia maya begulai enggau mensia kelia. Dini janji sumpah sepekat kita baya, Palui, jaku tudah tuai rumah Runsing. Dia meh tim dia meh baya nimbal baru jaku tudah tuai tuai rumah Runsing. Iya nya sida baya ke bukai makai anak anak menyadi tuai rumah mungkai. Aku empai madah ngagai nuan baya baka ni nuan nemu nak anak menyadi tuai rumah munggai. Pelaba aku sigi nuan makai anak menyadi tuai rumah munggai saut jaku tudah tuai rumah Runsing. Mai nya aku benung bejembi kediri ba atas pantai dia meh aku lalu bisi meda bala aku ke benung narit kaki anak menyadi tuai rumah munggai ari belakang datai tama ke dalam ai. Manah tuai rumah rusak. Anak ni manah tuai rumah rusak anak ninga jaku tudah. Baya laban baya baya nya nemu bejaku ke bula kenu jaku tuah. Anang ninga jaku baya anak tuai rumah laban baya nya nemu bejaku bula kenu jaku tuah. Eh salah. Manah tuai rumah runsing anang ninga jaku baya laban baya nya nemu bejaku bula kenu jaku tudah aya kahai. Nama kebuah kita baya ka amai makai anak mensia ke nadai bisi punai pemakai? Maya nya anak menyadi tuai rumah munggai benung mandai ba sungai.